Kwezi wangalizi watukufu wahe Mwongozi FM, tosa na salamu nazimwendeleni heni mahali ikao ndo mdjihundrao wakati unu. Wakati unu ngaridjihundrao harumwa le daho lahe mwanamshe hatru, mwana Maulida, ikao mzalendo waho mdjini Ikoni, Djabali wendji hanyu ngamumdjuwao, usiku wa leo haripara, haukaya hadjo handza hadisi mbapvi oharumwa ye Mwongozi FM, inu nde mana pvatsu rahadja, ho haila ikao ngarimdjuwao ukaya mdrumshe ikao ye uhamba za haki, ye udafiyo ye daula ya haki, ye mdrumshe ikao ye wa mbwana, wa imma, usiku wa leo hatsauwa yarongoze wa Komori, harumwa ye Mwongozi FM. Inde mana pvatsu radjitowa, ratowa zingao zahatru rawaswili, dje rishiliye makaulu yahahe matukufu. Yenge kartsufwa male, ngarimnikao mrongoo yapvehe salamu nyi tukufu, bali yendjeze, yende nize ndrongoo ikao ndo yandza yambiye wa Komori, heni mahali ikao ndo wadjihundrao. Marahaba, mwanamshe hatru, mrongoo ngo nawe. Salamu alaikum, wa alaikum salam, wa Komori, utukufu na ujamalifu, na mtsanganyifu, na nia ndzima, na fikira ndzima. Salamu alaikum, wa Komori. Tosa na zi ngamumnikonizo, watukufu wa Komori, wajamalifu, ra mdrume, ra mdrumshe. Rwalo ndani, rwalo pvondze, heshima na adabu ngamtukuzoni. Mparano na mwishiliano na uka pvwadzima, ba nde ridjo enda hule ntsi yahatru ike dje ze ntsi zo pvondze ribasauwe. Ni mwanamshe wanyu, mdrumshe wanyu. Tsika udja pvanu leo ndrongoo yo, nasi, parce que ngapvo ndrongoo ko ngazendao, leo ridja riuzise. Leo tsi mi pvanu ngamwandzo, wakati mi kadwa ndani tsiuzisa, ka ngamwandzo ridjuwe bilan yahe madjilisi. Juzi, fomontsi, rezo adji, ramba ngaridjo riambiwe bilan. Mfikiri ama kabla ranidja ndja harumwa bilan, sha ngamwandzo ndje mbapvi ame conférence de presse, yaani si gouverneur. Yaani si gouverneur haka urongowa, amfikiri ama eni atsuelewa elewa. Eni atsukandza elewe, kadja elewa. Sha mfikiri ama pvala nisi. Asante shon ndo pvontsi. Amba yadunge ndziya. Badi, ikaya ngwandzo yadunge Azali, ne naye, hauka mdjo kana ngwadjo henda owaili. Sha watsife, ama nde namna nko djirezone pvanu, kaufa kwa zienshi. Sha mfikiri ama eni yaelewa, ni si djana hamwelewa, eni atsukandza mwelewe, apvo kadja kandza mwelewe. Wa Komori. Asi ya mbwana hatru isi inu karitsumana. Kasi ngarandzao daula ya haki. Ngarandzo upvamwedja, na utsanganyifu, na mwishiliano, na mparano. Ha, manyo na ulime zo uremana, kudjomba mwandzangu. Wanadamu waili watsanganya, ole tsorongowa, ole arongowa. Tsidja pvanu ndrongozo ndo mahangu, wana mahangu, kao juzi, walatadji, wamba ngwandro wafanye bilan yaho mtsanganyo wahe madjilisi yafanyiwa no Wakomori. Hauka yala kadjafanyiwa ni notabilité, sha yala yafanyiwa no Wakomori. Izo rakaulinda, tsi ndizo raziona. Tsikandza ndrongoze, owandru kado wahimise conférence juzi wakamba ngwafanyao bilan, waredjeye wandru wafanye bilan, ba ile tsi nde bilan rakaulinda, wadje waifanye. Hauka bilan rakaudjarinda wadje waifanye, watsodjuha amba isho warumia, ni shabaki. Kwadjadja mfano wahamba ye mbapvi warumia ni yabaki. Apvo nge tsika udja nimredjeyeni, nimwambiyeni, namredjeyi mwende mwafanye bilan, ba ila tsi nde bilan mwalazimu mwifanye. Hauka ba apva udja pvala mdje mwambe ngamfanyao bilan, mvurana, ikundi sha wandru, mwende mkaonesa ka karina udjuwa uvumbuo wandru kando wale mapesa. Kamna udjuwa wavumbuo tengweni, hauka ngamdjuwao eze ndrongoo namna zapvira. Yapvo ntanke ngamdjuwao wandru kando warenge mapesa ya madjilisi wahala, yapvo mtsudjuka inkudi mwahima. Mwakautsantsa wandru kando wale mapesa, yapvo mtsudjuka mziya mwende zanyu. Sha kamdjadjo hima pvala, mwambe ngamfanyao bilan. Hauka sisi rikantsi rikaulinda bilan. Sha ntsudjuwa ka wandru waka pvala ila nde namna bilan hawo wakofanya. Parce que haina wandru ngwawo ne bilan yahawo. Sha mimi ngamuziso. Epvanu e bilan mwakaufanya, Ye mrumi, e mapesa yarumilwa ndapvi nge mdje mfanye bilan. Parce que wandru rumia, nge pvafanywa bilan. Mkana mapesa, mrende me mapesa yala yahanyu, ngamrumiyao. Na ila tsi nde namna ya kidhwamana. Yandzo dhwamana, yadjuo mwiso no mwando. Mimi tsika uredjei, pvanu ndje nimwambiyeni, kana mredjei ni wandru kandjo mwakapvala, mwende mwafanye ye bilan, ba rikantsi ngarimlindaoni, mfanye ye bilan. Ba ila tsi nde namna ye bilan raka ulinda, ni wandru mwakapvala mdje mwifanye. Eza pvili tsena, ngamuziswani parce que ze ndrongoo zahundra Faiswali, ni wanaume mwakapvala, kamdjadjo kubali wanasho hanyu wabaliwa wadje tengweni pvala. Ila tsi nde bilan raka ulinda. Karidjaka ulinda bilan, mwende mwarenge mdrumshe wa Faiswali, mdje naye pvala. Mumnike micro, mumvaze beramu ya Komori, mumnike micro. Non, namredjei mbapvi za nkili zahanyu. Ba mfikiri wandru wafanye fikira ila, kapvatsi mndru yadjo kubali mwanamshe wahe, yaulawe mdrumme wahe, nele djamvi la mbaba Lukumani. Mwende mwarenge mwanamshe hanyu mumbale mdje pvala, mdje mumwonese harumwa ye dunia wakati kao, ngasina mwaha wa kamili, ngarwono mbwana nu kamdja paro bale mwanamshe ula yadja pvala. Kamdja paro hima mwandra dji déplacer, rondo hayi raba ngarura umbe djuwe mdrumme wahe. Comment ça se fait leo mwakaonda mwamrenge mdje pvala? Pour profiter d'occasion, kaila nde bilan mwaka udja mfanye? Non. Mtsirishangaze, ba ngarambulanao. Ba lusi wa Komori sontsi pia. Komori ndzia iha mbili. Eka udjo pvo goba dju, sud, nord. Basi, apvo ngaridjulanao. Hapvo nge kena ukiri leo inu, mdje mrirenge, bwana uma hatru. Mrirenge si wanasho hanyu, mrirumia, uka pvala mkaurirumia. Pendant ya ena, haina mfumbili rende pvala, rende rambia Azali nalawe, Azali nalawe. Ra mvua, ra djuwa, ra baridi, rime pvala, rikamba pvala. Nyi wandru waume, mritrendeza ngaridjo riwane mbwana, rike pvwadzima, rimsaidiyeni. Sha karidjaka hamba, pvala nganya fikira zanyu dingoni, mzitsahao. Karina ukubali. Eka ngamwa wandru wamdunga wani neze fikira zahanyu, mimi ntsumdungani. Hauka mimi, kamna udja mdje mdo rirumia si wanasho hanyu, wandru washe hanyu, karidja kubali. Hauka tsi kamba nyinyi wandru waume mwaritrendeya pvala nganyi madhwamana, ila nde mana ramdungani. Sha mdja mkaurirumia si wandru washe hanyu, wanasho hanyu, mritrendeze dingo usoni, na pvala, ho dingoni mwanyu nganya fikira zindru wadjina. Rireme madjilisi, mwende mwarenge mapesa yala, muyakaze mafunvu, hama ngamwendo mwahule mhogo na nyama, karidja kubali. Na mimi, ngamumrongozoni. Kayi mapesa yala, haina mndru yahala, ngamdjo nda hata nidjuwe haina mndru yale mapesa ya madjilisi, na mi ngamdjo mdunose. Iyo ni mbapvi yo namke ma clair. Parce que mwamba kamtsuriria, si wanawashe hanyu, wandru washe hanyu raka pvala, raka wane mbwana na sinani, pvangu mimi ntsumriani. Ngamdjo hima na, bedje namna mwaridharau, nde namna ridjo hima pvatsu, si karina udharau nini, sha ngarandzo e haki ilawe. Kena ukiri bo militaire, ukene mapesa, upashiye. Naona ridja, mwende Senegali mdje kamdja ribali la suite. Neka ubidi mribale, na mi ngamwandzo nambe bo militaire. Omani Faridi, harambiya ka, hahwambiya kana, bo militaire. Tsabiti ke mapesa yanu ndapvo ubale wende Senegali, Faridi hazamba, oho bandana zetuni. Wewe bo militaire, wamba Faridi hauteze sheri, hasibabu ndemo iyo. Na wakati wakwarambiya rika wandru washe watsanu, wakati wakwarambiya hadisi iyo. Eka wandru washe waka pvala, wakana uwade wa Alzheimer, mi ndjakana uwade wa Alzheimer. J'étais conscient, wakati wakarongoa. Apvo nge militaire, ngamutsaho. Mredjeyi, ondo undjiliye wandru kando wakana unao pvala mredjeyi, mfanye. Mkontsi wasaya ridjuwe pvanu mapesa yanu ya waswiti. Ilo ndele funvu la handa, nditekelezao, nimwambiyao nyinyi wa Komori, na ye bwana hatru karidja hantsi. Bwana hatru ngariwanao. Tsena ngariwanao, ika ngapvo waledjeya, mi ndjaledjeya. Hauka mi ngamwandzo daula ya haki. Na upveshela wanaume hatru, wanaume hatru marahaba, walo ne daula ya haki Komori. Hauka ngamuonesao watwani wahanyu. Hauka muhimu apvaha, ngamuonesao. Kamsa muiviwa. Hapvo nyinyi ngamrinikao mbwana, pvatsu ngamrinikao courage ya hwima rimsaidieni. Eze madja ya pvili, ngamrongozo e mwana mma hangu, Abdallah, Abdou Hassan, kami husuive. Ndjo hutsaha e mbwana yaho iwanile Komori. Urentsi wanu wawane e yahao. Wono. Parce que mbwana ilo hunu. E mbwana ilo hunu bo Abdallah, kuna ushinda wiwane. Hauka e mbwana ilo hunu, yo ngiyo ndziro. Apvo nge ndjo utsaha bo Abdallah, e mbwana inu, utsike hunu, ikentsi hunu Marseille, iwanilwa hunu Marseille. Utsindjiye e mbwana ya hunu Marseille. Ba pvalo wandru kwatsu wana mizinga wala nkode, wandru ngwanao makalima. Iyo nde namna wandru ka wadzima, wotsoka makalima ularongoa, ularongoa. Apvo nge ndjo utsaha radhi, parce que mbwana iwanao, iyo ndiyo riwanao. Eka ushindi uhimi ngotowe ze interview zaho, weseye utsahe solution, wandru watsanganye wake wadzima. Sha utsiparwa, parce que ngamdjokana zila pia ngoparwa ngwambiwa. Sha ika baanda ya uparwa wambiwa, ngebidi utsahe udjuwe. Eze kweli ngizo ndapvi, eze ndrabo ngizo ndapvi. Walawe. Iyo nde mbapvi nadjo conseiller, walawe Marseille, wadjibwane, wadjarandje wowo. Utsindjiye problème ya Marseille. Wabuliye wadjibwane wowo, wadjarandje, wadjisuluhishe wowo. Hauka ngamdjokana, ngwadjuzi, e namna waka wadjitsanganya, wadjitsambaza, ngwadjo ripva wadjitsanganya. Apvo nge ndjo utsaha e mbwana yenu ya Marseille, bo Abdallah, utsitso indjiya hata. Ba pvalo sisi, ngarono zindji zipvirao pvala, sha informe, ngatsutsaha rizambe. Parce que sisi rika rangu début, apvo ne tsika utsaha. Eka ngedjo ushinda imkinishihe, eze ndrongo za Marseille zinu, uzilawe, utsizindjiye, utsindjiye bo Abdallah. Wane mbwana ho iho, oko, alhamdulillah, we mdru mme. Ngodjo shinda uwane mbwana ho. Sha ilo hunu Marseille, utsindjiye. Utsindjiye mbwana Marseille, bo Abdallah. Iyo nde mbapvi nuhambiyao, eka wisha mi mwana mshe waho, tsi hurongoza. Sha mumbo Mungu, wewe ngodjo djo nona na défaut yangu, unjuge. C'est normal, parce que wanadamu ndo wajuge neo. Ngodjo djo nona défaut, unambiye bo Mauli, ma défaut yenu, ketsi ni namna yinu. Mimi ngamwandzo nihuambiye ntanke ngamu kangu wanu bwana, ngarona bwana ndzima. Aka mimi ngamwandzo, Azali yalawe. Haina pvanu pvalo haki lazimu ritsahe, ridjuwe pvanu haki iliyo. Hauka ntanke karina ba ngarandzo mbwana ya haki. Waka wandru wadjina dingoni, wabale ndrongo zindru wadjina wandzo wazifanye. Karina kubali. Hapvo nge leo yinu. Narihime, ritsahe pvanu heri iliyo, ritsanganyise. Ba pvalo apvaha kapvatsi za uka ride ushindana. Hapvaha ngapvo action ya lazimu rifanye. Haka ngamono lo Komori wasa wahimi. Pvo nge mi ngamlatsodji. Bwana umahangu, wa babangu, wandru umahangu, narihime. Riwane bwana inu ritseledjeye. Mambu kadole mwewa, na mdzo hitswani. Ritsentsika, ola ka Azali, ola kadja ka Azali. Narilawe mvao, wotsi ndo mvao riliyo. Hauka eka rwandza rangaliye wandru rilo na simao pia, wala waka Azali. No, waona keze no ukaswenda, wa reculer. Leo karina udja rimera menga rema ula ba ka Azali, parce que karwandza rangaliye wandru rilo na simao wala, wala pia watsu ka Azali. Wanu. Hama nde namna naparishiya moyo ya vumbulwa ke kamro ndjiya, madjankudi hana mvinyo yo udjo ubisa, udjo uzima mndru. Mangu ntsika ulala tse djimanu. Nimwambiye bwa Komo, narihime, ritsiledjeye ba mkwadwana, mkwadole mwana mdjo hitswa. Hauka sisi rilemewa ne Azali inu, ne Andari inu. Rilemewa, risa rilemewa na wala wende zawo. Ba on est fatigué. Apvo nge tsika hudja, mlete video inu ntsina makalima mendji yamba bo Komori. Itsutsi ndawo. Ka ezi janibu zo mbili na mwesaiye. Mdjitsanganise pvwadzima. Ba mushiliano mwema ndo wandru wavunao hindru. Leo wala watsivure, wala watsivure, parce que apvo karina uparo djenda hule, karina uparo djenda karibu. Na si ngarandzao mbwana hatru inu iwaswili. Hapvo nge leo inu, amundru etso djibu wandru wa mahangu, na nyi wana wa mahangu, na mrentsi. Eze nkutukutu, parce que tsi ndasi wanawashe, nda nyi wanaume, nde mtrawe e trouble yinu. Ngamlatso dji mimi mdrumshe ngamumrongozoni bo wandru waume. Na muhime. Mtsiredjeze dingoni si wandru washe hanyu, wanashe hanyu. Parce que rika urantsi malawe hatru. No wandru waume hatru, no wana hatru. Roda rohima pvala rangu 17 heures hata 20 heures. Apvo rika ulinda, nyinyi wandru waume mwaka pvala, mbale mavuna mema mdje mrinike. Hauye bwana inu, ngo mwiyanao, mdrosheleza mdrumshe, sha itike nyinyi wandru waume, nde mtsongo utrende. Na mdrumshe pvalu eka kadjatrende bwana ke nono. Apvo nge tsika ulatsadji, na mrentsi bo wandru waume hatru. Baba lwa pvanga mredjeza udingoni si wandru washe hanyu, wanashe hanyu. Hauka pvala tsi ndapvo ndaka waswili. Marahaba mwanamshe hatru ye maelezo ikao ndo waonesa yapvo, wa ima nyi ikao ngamdona urambia uka mwanamshe hatru handjia harumwa polémique, ngamfikiri hama wandru ngwadjuzisao uka eza bari ndrini ikao mpwarwa mwende no mwatsuhenda sha leo wadja wambe uka kwadjafanya bila. Za bari no watsuhenda, uka pvanu idjo kirike kudjadjua ka bila ifanyiwa. Mimi kwadjanipara tsishiya. Mimi mana ntsuhenda, tsidjuwa ka kapvana ufanywa bila. Mimi tsikandza ndrongoo zike clair. Naam. Iyo nde mana mimi tsishiya. Parce que mimi ngamdjuo. Ye kudjadjona aula, mahadisi ya manda yanu. Hauka mzonesa ndro pvo kapvanu ngasi harumwa mbwana ndzima. Ra wanu, ra wala, umanu ulo Marseille pia sha, Azali na lawe. Aha. Eke djadjoka aula, uka ushinde ufanye ndzia upare ye shefu, ikao ndo wakamrongoza pvanu, na rambe mze watru mze militaire. Kudjadjona aula umpare umwambiye, kudjadjona aula upare ridja umwambiye, ani upare wandru uweleze ukana mfanye ndrongoo kadha ta kadha pvatsina kale hudja, pvanu huzamba, kutsono ka pvanu wambe senga pvandru wadjuzira ngano ka pvanu ngwandzo minye ye mbwana. Afikiri ama ngodjo unda ntsini djibu warongoa yao. Wandru wadjibu wao, wao kwadjadjuwa ka mimi, riwonana na sina militaire. Tsimuzisa ka bo militaire, ngarandzo ridjuwe e mwiso wa madjilisi wanu. Ridjuwe, parce que ngariuzisiwao ndziani tout le temps. Haina mndru ngutsouzisa ka, eba le mapesa ya madjilisi ya. Militaire kadjaparo nika, kadjaparo, mimi, kadjaparo nika djawabu. Wanu, apvo mimi ndjadjo zingara militaire force, yanambie ndrongoo ko katsuni, no poser question katsuni, katsundjibu. Parce que ngapvo siku raonana namwambia bo militaire, rika fait à peu près cinq personnes, rimwambia ka bo, mimi wami nde nampoze nambe bo militaire, eba le mbwana inu ngendo atambi, ye madjilisi yanu, ye, parce que ngarono haya, si wandru rwana mbwana inu, wanu, ngariuziswao ndziani ye mapesa, ye mapesa, militaire kadjandjibu. Sha handjibu, handjia mwa sujet, indrwa djina. Pvangu tsiono kana, ntsundjia, nimwatake yadjo amba tsi manque respect. Iyo ndiyo nakao invite. Sha tsikaulinda, ntanke, wo wame ngwafanyao bila. Alors, mimi ngamdjuo parce que rangu zenu ngozinu, ngwadodjivura, ngwadjivurao nami. Mimi ngamdjuo ka ngwadjivurao. Wanu, ngwadjivura nami. Ye mdzadze eka apvaha inu, hama ndeheli uzambao, e mapesa yanu yalaya, hauka ngamfikiri uka riwono tengo djindji la kala djundro pvanu pvala, ngamfikiri uka kwadjenda zao, wambise ngapvo mahadisi ya ndani wambilwa. Eke mapesa yanu, hauka pvanu woni mndru katsotowa ze siri zahe pvondze. Eke mapesa yanu itsoka yando kaya. Ani, omuhimu waho udjwandza wambiwa ukaye mapesa ngayo, hau kayatsi. Omuhimu hangu, ndo djuwa ka ye mapesa ngayo. E yarumilwa, e sharumilwa, rayenga. E faida, ngiyo ndahu. Parce que hama nde namna narongowa, tsiparo rongowa pvatsi ngarandzo ridjuwe, e mapesa pvanu yarumilwa. Ye ka wahupara privé wahambia. Hama ndeheli, ani, kuna udja udje harumwa ze télévision, udje uzambe, ngodjo shinda uzingare siri iyo. Kwana unipara wanambie. Moi, je sais. E mana nadjipermettre na ima pvanu. Tsikana mi ne mwanama, bwanangu, Zetuni. Mi umuzisa, mi umrapprocher plusieurs fois. Ka bo Zetuni, pvalo bwana inu, Zetuni anambia, ntsudjuwa. Samahani, mdzadze Baraka. Ye pvanu kamtsuono ka pvanu ngapvo ajali, ho ka pvanu attaque ngo ishiyo zindji, wandru wamparao na madelu wazambo, ka ngamuziswe mapesa yenu hakuu. Wewe kutsushinda rambo, ka idjo kiri uka pvanu wala wandru janibu, o kinyume, eka randro zarambe danu, wandru wa Azali. Wanu ndo wafanye pression ye mapesa yanu, hili mlawe mbwana mdoka djumwa uvumbwe mapesa yanu, ani, kamtsudjuwa ka pvanu ngamrumilwa no wandru wala, mwadjudjuwa. On s'en fout de eux. On s'en fout de eux. On s'en fout de eux. Naam. Wao wafanya zo fanya ri wariséparé hata no kwadja. Naam. Kwadja sheni. Sha mi ngamdjuo, ka wa poser question wao. Ngamdjuo kana, kwana uparo djo nipara wanambie devis. Naam. Iwe babi yo ngami sûr, wa poser ze question izo, ngami sûr kwa kwana uparo djo hunu wandru wesa wanga wandru wandisa uzonesa uka ye mapesa pia yaka 20 000 euros, esha baki apvaha inu 9 000 euros. Apvo mfikiri uka embapvi yabakiyo, yambise bidu wende ndani, wende wauzise, ukaya, ehe, ye mndru mwarakana 20 000 euros, wabaki 9 000 euros, ye mapesa yasa ya rudanda, rahano kauhepva nu wambeze ndrongo izo, au ngono dje. Ishiha, epvalu wowo, juzi wakanda fanya bila, e kwadjadjo djuwa wowo, wapare wandru, kando waka harumwa e biro, parce que mi ndjaka mwa biro. Ndjaka mwa biro wala ndjaka mwa kesi. Sha ngamwandzo nuzise, e wowo kwadjadjo djuwa uparo wandru ka waka mwa e biro, wahadisi, pvanu tsi mpaka rende sontsi pia. Sha kwadjo djuwa upara, bandu, Lyon, wandru waili, Nice, wandru waili, Paris, wandru waili. Wadjuwa kentsi. Ye mana mimi nadjiruhusu ndje pvanu, ndje ndrongo ngamwambiyoni bo wa Komori. Militaire hamba kana urecevoir mndru, mpaka Azali, hatso pvontsi. Iyo nde mana nadjipermettre nadja pvanu. Apvo ngamko clair. Naam, naam, naam. Parce que mi ndjama pvanu kibete, militaire hamba kana uparo, djo para mndru, wahadisi, mpaka Azali ha. Iyo ntsuambia militaire ndrabo, iyo tsidjishiliya o mashishoni hangu. Wakati namwambia ka bo militaire, essayer rihundre solution. Hamba kana upara mndru, mpaka Azali hadangu. E wakati ka Azali hadangu, apvo karitsina besoin. Kati apvo ni mndru ngodjo dunga ile. Ha tafsiri karielewa ndro ka eka ye mbwana yinu yende hata Azali hasi pvontsi. Ani kuna utsaha udjuwe bila he mapesa mtsena. Je m'en fous de bila. D'accord. Ntsutsaha bila wakati iyo. Eka Azali haso pvontsi, ntsutsaha bila wakati iyo. Apvo bila, kosa mbwana hatru Azali halawe. Naam, naam. E mbwana hatru Azali nalawe. Naam, naam. Mi ngami allergique na Azali. D'accord. Ntsumtsaha Azali, wala ntsina ulashe mbwana. Ye kuno djo wapvira message, wambiyo kana mwendeze, na mwaneze mbwana zahanyu, wo mtsandza mrambiye bila, mwendeze mbwana zahanyu mumsise Azali pvanu wakati kadha, sinon ngaridjo mkaushiyani nyinyi, watsino ka, hoka pvanu mi wanadamu, warenga, kale suala lahe mapesa yanu ngaheya hakuu, ani ngaliteo rabusha. Wanasa, wandru wasa yangu wafikiri uka pvanu ye mbwana, wandru wa Azali, ngwambo ka sayi, risari washindi, wala wabaki harumwa ile suala lahe mapesa. Comme je te dis, on s'en fout d'Azali. Sisi karitsutsaha rwaishiliye, sisi omwe mwatru, ngarandzo mbwana hatru ikaze pvaha, iwaswili. Pvanu wandru wa Azali wawo, wawo wadja hunu wari trouble. No karitsuwaishiya. Yo nde mana mimi nadjiruhusu pvanu ka en tant que Azali e groupe yahe, ngwariremao pvatru rike, ani, rike masolidi, riwakase. Iyo nde intabishao mimi. Alors, o wandru wapoze ze question, oui, wawo kwadjaka mwa mbwana. Wano, wawo, ils sont pas dans le combat. Mimi rangu première, rangu le 24 mars, tsindja harumwa e mbwana. C'est pour cela nde mana nadjipermettre nadja pvanu. Eka tsi mi pvanu ngamdrongo, je suis pas parler bête. Mimi tsi rapprocher militaire, tsi mambo militaire, na riseye rihundre solution. Wano. Alors, apvo mimi, mndru atsi nipoze question kana, lazimu zanu wosika sirini. Pvanu zila wakaufanya juzi samedi, wadjo djo zifanya sirini. Wadje waripare wandru wambiye, sha waundjiliya wandru. Na wandru waundjiliya wala, wala kaulinda waone bila. No watsuamba mbapvi ntiti, au indji, no kwadja vumbulwa. Ngono, apvo nyinyi, mpoze ze question na mredjeye mwende mwauzise, wandru waka wala, waka apvo, wa samedi, wakaufanye bila. Mimi ntsama bila. Ye, apvaha inu, bo mdzadze Baraka, ye mbwana yahanyu, ni daula ya haki, kaunga mdaiwo ka Azali nalawe, ngamwinikao dati pvanu nandi, ani dati pvanu na mwaha hindri, ani hili ze ndrongo zinu wandru wazihe, uka Wakomori wesa walemewa, kwatsudjuwa wake Azali, kwatsudjuwa wake ndanyi, wanadamu wesa wadanganyiha. E pvanu ye ufanyo ze mbiyo wahundrehe shawiri haraka ndanyi, hoshinda mtowe Azali, ye nde sirikali hoshinda wafanye shawiri lo ka mtsanganyihe mwelewane ngedi ngohi, ya, enyinyi mdjendziza mda hau pvanu ngamtsingo hambe hali na hata heno wakati yadjotsa wayase pvontsi. Sisi, Karidja djihantsi za mdja, parce que ridjo andza kera ngo siku radhubu mabareni. Handza liha, ala wontsi sha. Endrongo nandzo nirongowe. Ani wandru wa umahatru walo pvwadzima pvanu bo Shakri, kwatsi nkonyo ndzima. Parce que wala wavururu wala, wala wavuruhula. Iyo nde mana sisi ridjipermettre wo, iyo nde mana surtout, nidjipermettre wo, nima pvanu ndrongo. Parce que ça m'a fait mal, tant que mbwana inu, wanaume ndwayi, ndwalashi. Parce que tsi ndasi wandru washe, ndo wandru waume. Parce que ani mndru, ngwandzo ke pvala yenge chef. Isho nde shiredjeza udingoni. Mimi ngamredjeyo, encore une fois, nirongoze wandru wa umahatru, no wana umahatru. Kana mtsanganye pvwadzima, nde mbwana idjo henda pvwadzima. Mimi katsini pvanu samba, e mapesa madji, lazima bien sûr, parce que mbwana ikadjiwona, pvatsina mapesa. Ye hukaya dje wo mtsanganyiho wahe opposition, randzi yo usiku wa juzi, ho mdjini Ntsudjini, nana leo harumwa Hotel Select ya Moroni, huono furaha ndrini ya hunika pvo waone ye opposition yatsanganyiha, harumwa mbwana yinu. Bien sûr, j'ai aimé, je t'apprécie, tsidjibiwa. Djabu kana ndjwandze namna opposition watsanganya pia Komori, ndjwandze kwalo unu. Warenge mfano, neza pvira Komori. Naam. Pvatsike président, pvatsike chef. Parce que shinde shiredjezao dingoni. Dingoni. Haina mndru ngwandzo ambe mi nde chef, mi ndo wandzo ntrende. Iyo nde iredjezao dingoni. Uka Mkomori, yakandza pvanu pvalo ushefu. Na iyo karina hule. Wanu, bien sûr, tsidjibiwa, na mi ngamwombo Mungu, Mwenyezi Mungu amnikeni ushindzi, na nvuu, na biswara, pvatsike udjua baka na mimi ngamwandzo ntrende usoni, olambe ni ule ntrende, iyo nde nimwambeleaoni, wandru wa mahangu, kana mkaze, bata sisi rilo hunu karina ulasha. Mi ngamwambo mbwana ya haki. Azali nalawe. Sha kena undziya. Parce que pvanu radja pvanu, leo inu ngarandzo mbwana inu, riende. Sha walo Komori, iso mbezo ndinu. Parce que Komori ngaridjuwa ye mwenshi ulo Komori. Non, non. Il faut rifinance. Bon, neka karidja shinda rafinance, apvo i marché kena enda. Non. Parce que, attends, excuse-moi, parce que Komori ka leo ngwadhuba pareni, ibidi rikane budget, riwapvesheye, watowe magari. Ibidi watowe tract. Ibidi wavaye tricot za onesa. Oui, bivuka, embwa Azali nalawe nene le djamvi lahe. E mapesa yanu, ngaridjuka ufanya hata ritowe. Wakati ka urende pvala karidja una bila, karidja djua shabaki, sharumilwa karidja djua shilio. Mais voilà, c'est ça que je me permets pour parler. Mimi ndo tsina ndiye kana, ndjadjo na parce que zinu ritsaha. Mimi tsi rapproche militaire, tsamba militaire ngarivumbulwao. Militaire, ngodjo swamani bo militaire kanga mu rapproche, ba ntsu manque respect, sha ngamuniko en tant que wende chef, wahe daula haki, parce que tsi rapproche, près de deux fois tsamba bo militaire ngarileziwao, surtout ni wakati mtsu rapproche. E pvale mapesa ya madjilisi. Tsi rapproche unadaka, tsi bahi izo mrongowa, izo ndjazisha mishesha mwandaka mna urecevoir mndru, mpaka e madjili Azali alawe. Naam, mdzadze hatru, narilawe harumwa ye sujet yinu ya hunu Farantsa, mfikiri uka wandru waka warongoza wesa waishiya, nana omtsanganyiho ika hutsaha uka, mtsanganyiho nyontsi pia Mwenyezi Mungu djaaliya, ike, inu kalima walirongowa pvanu Mwenyezi Mungu adjaaliye maudu, ranyi, ra militaire, ra wao pia mtsanganyiho pvwadzima, mkate shawiri husu mahadisi yanu yatsiparoha pvanu tsena. Sha wadjau, kairini huzise hoka hunu ngarishiyao uka ngapvo balbala ya ukaya ngapvo magari mayili ikao yapvisiwa oharumwa wo mdji wa Mitsudje. Wadjau ye Mwongozi FM nano wanadamu wendji ikao, sisi ngarilawanishe trendo isho ka pvanu le gari la sirikali, ilo la sirikali, ilo la hatru sontsi pia. Oka leo gari lirengwa lende lipvisiwa. Yapvo, eka ngapvo zo mada iyo dai, kerondwa zingaro wandru, watre pvahanu, wawose masuala, wahundre shawiri, rano, minya zila za daula, uka ye ntsi yahatru, kedja na production, kedja na ufanya magari. Yapvo leo mba gari ndzima ridjo ende rihulu pvondze idja, sidi ritamndo. Sisi ngarilaani oshe trenda isho. Enyinyi, daula ya haki, apvaha inu itrendwa mani isho, mshilaani, hau, ngamshi unga omhono. Pour moi, ngamono ka apvo karitsurengeza, sha ngarimenyao. Wano, omenya gari, iyo tsi solution. Otsaha solution ndo uparisa wanadamu wanu. Riwazingare, riwatrenka badje namna waritrenka baya. Sha umenya, wakati ka urileme wenda romeya. Apvo ntanke rende rimeye, ritsidja rimenye. Hauka Azali woyi, woyi yadjo pariswa facile. Azali woyi facile, waparisiwa sha, si Wakomori, si wahara. Sha mimi wandru kandru wamenye magari, ndjamba wafanya ndro, ndjamba wafanya nayi, sha mdjo kana humenya, Kaelekeza. Ikerengeza. Nasi ngarandzao uka Azali Mnyezi Mungu hamwandezane, ne shari shahe, zilamba za magari, na zilamba za ziri, zilo mo biro, zike yapvo mndru adjina yadje yakentsi. Wono, iyo ndiyo radjohandza. Apvo nge ula mmenyo. Ani, amono ama yotsi, yapvo karitsurengeza. Naam, naam. Djapvo kana de namna ramu kanga mimi ngamwandzo djinywa na umahangu amba umahangu. Nyi mlo Paris na mwane bwana Paris, nyi mlo Lyon mwane ha Lyon, nyi si mwane ha, si lo Marseille. Ridja randjeni yahatru. Naam. Hauka siku raka udjitsanganya Marseille, kapvatsi mndru yaka udja ritsanganya. Sha ridjitsanganya apvo, ridjitsambaza ngaridjo udjitsanganya, sisi wasi. Hama mla tso djinywa ndo mahangu, mlo Marseille. Na mweseye mdja randje. Naam. Wadjau, ridjwandza ridjuwe, hauka huzonesa yapvo ka wewe mana ubabu hawe zahe mapesa yanu, ndo uka udjohandza magari yadjodjiri, yadjiriwa, wandru ndo wafanye yanu maandamano. Eka rielewa ndro ka wewe udjwandzo wa Komori pia wadjuhe, wake nkonyo ndzima, wasopareni wambe, Azali roha, yarohe, pvatsina bunduki, pvatsina usiku wabwe, pvatsina usiku. Ebe oui. Indrini. Ye, harumwa ye mahadisi yayo pia, udjohandza pvanu na muda indrini ze ndrongoo zinu zidjiri. Monsieur journaliste, ntsodjohandza ndjo pvo tasema ulu nwamba Azali hasalawa. Eza yatife. Parce que mdjoke mapesa djoka nayo karina hula mzinga. Sha ndo usaidia wala walo Komori. Mimi ngamla todji. Mimi leo apvaha Komori wadjuha. Sha ngwandzo msaidia. Naam. Na lazimu sisi rilo hunu, nde tuwasanye parce que si nde rifanyo hazi rihundra mapesa. Yo nde pvahanu nadja mwe djaradja uka leo naridjuwe bila parce que apvaha inu he wa Komori wa hinu. Naam. Sha ilazimu riwapviye. Naam, naam. Message ya mwiso ili ridjo bayo mpango bari sari dépasser ze dakika. Message ya mwiso, ngamruletse message inu niambiye wanaume hangu, wandru hangu. Quel que soit, ngapvadjo uka balibala, au balibala, yo tsi ndiho nliyo, sha ngamruletse message inu. Naritsanganye pvwadzima, badi bwana idjo upvaha. Ranyi mlo wa Mshangama, ranyi mlo wa Jamali, na mwesaiye, haini dhwamana yadjirenga kaye dhwamana. Na uneso o dhwamana wahe. Yo nde mbapvi mimi, yo nde dernier mot, nimnikao nyi wandru mwadjirenda kanyi mazefu, bahi leo tsikantsi ngamumlindoni, o ushefu wahanyu, mtsanganye pvwadzima, djo walo Komori, watsanganyiha. Riwime riwane bwana hatru. Hunu Marseille, o walo Komori wawane yahaho, o walo hunu riwane yahatru. Rihime, ritsanganye rende, rawane bwana Komori. Parce que eka Komori wahime, apvo ketsu bidi rikentsi. Ibidi ridjuhe. Haina mvyo djoka urwa pvanu ridunge. Tsena mi ngami mdzima ndjo idunga, ntsitengwe mbili. Hauka mimi ngami allergique na Azali. Nalawe. Nalawe. Mi ngami mwa daula ya haki. Tant que ngami mwa daula haki, apvo lazimu nitsahe haini pvanu haki hii. Ili yo bwa Komori. Sho nde sha nihatsi pvanu. Utukufu na ujamalifu bwa Komori. Eni yadjibiwa. Yo, nuru ala nuru, katsirongwa nayi, ngamtsaho swamaha, parce que wakati mndru dérape, wakati mndru rongwa nayi, ntsina mba moi je suis une femme très parfaite, she katsirongwa nayi, apvo Mnyezi Mungu nde yanumbiya, katsirongwa ndo, apvo Mnyezi Mungu nde yanumbiya, sha mbapvi mimi latsaho idjibu wa Komori, narihime, riwane bwana inu, daula ya haki bwa Komori. Surtout Marseille. Na, marahaba angalizi watukufu wahe Mwongozi FM ikao umwende na hushilia ye mwanamshe hatru, mdzadze Maulida, ikao hende na onesa ze fikira zahe, hapara haku owa Marseille watsanganyihe wawane bwana, bal hapara hawambiya ukaya, namdjuwe ukaya pvanu ye mbwana yahatru ndzima, Azali na Seventy, iyo nde makalima ya mwiso ikao yende na ulawa uhanyanyiha mdzadze hatru, wadjau yeke tsoka handjia harongwa nayi, apvo hamba nde madahili yazonesa, uwo nde ulime wahahe na ulime kauna shiba makati wodjo randanda, sha ika harongwa ndo wodo saidiwa Mnyezi Mungu, ndo wamsaidia yarongowe makalima marahafu. Yenge nga ndo no mwambiano ukana mrisamiheni poto ikao ndo lapvira au mdjo liono pvahanu pvanu, ba iyo pia re mrongowa, rarasi raka ufilme, ngaridjoka, eka leo pvwaka mahadisi yendo pvira nayi, karidjashinda radjuwa, uka ngolo ngudjo ndja rongowe nayi, iyo ridjo djuwa, ridjo zima, sha yo tsi mastehi yahatru, horizimia mndru kamera, enge namrisamihi ba karidjamumbisa yadje yarongowe nayi, wala karidjamumbisa yarongowe ndro, sisi ma journaliste muhimu nde ze message hoka ziroha. Enge hampata mpaka nda yapvo ze famille pia salam, namlale ha unono, insha Allah. Émergence ya haki.